derrière mon bureau. Merci papa pour ce cadeau. Si tu savais comme je suis fier d'être aujourd'hui le nouveau maire. C'est vrai, tu me l'avais promis. Je me souviens, un jour tu m'avais dit : regarde bien Jean-Jean, elle sera tienne, cette mairie. Merci mon papa, tu es un sacré papa. C'est la seule promesse que t'as tenue, je crois. Merci mon papa, on a encore gagné, moi ça fait au moins 1000 fois que j'ai recompté mes voix. Oh, où t'es papa, où t'es ? Où t'es papa, où t'es, où t'es, où t'es papa, où t'es ? Daretu à tè. On en a payé des loyers, promis des places par milliers. On a chargé des caddies entiers pour garder notre paradis, c'est vrai. On en a fait voter des morts, je savais pas que ça marchait encore. Tu te souviens quand j'avais dit : pas de cagoulards à la mairie ? Tu es tellement fier de moi, papa, car je suis comme toi, papa. La France d'abord et le reste on verra. Un sacré papa, on a encore gagné, papa. Moi, ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai recompté mes voix. Oh, où t'es papa, où t'es ? Où t'es papa, où t'es, où t'es, où t'es papa, où t'es ? Daretu à tè. Bon, je vais me lancer, je prends mon premier dossier. J'appelle d'abord ma secrétaire, qu'elle m'apporte un café serré, un café serré, cù dui zuccarelli, dui zuccarelli, per l'eternità. Merci encore papa pour ce beau cadeau. Demain j'irai même remercier Pido. Un sacré papa, dis, où es-tu caché ? Moi, ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai recompté mes voix. Je suis ton papa, écoute-moi. Je crois que tu as mal recompté tes voix. Où t'es papa, où t'es ? Où t'es papa, où t'es, où t'es, où t'es papa, où t'es ? Sò daretu à tè. Allora eiu vi vogliu in a mo squadra, perchè per mè hè una canzona macagna chì mi piace assai è pensu chì ci vole à esse in a mo squadra. Moi, j'ai buzzé parce qu'il fallait un chauve pour le quota et quelqu'un qui joue de la guitare dans mon équipe, et j'aime bien ça quand même. Et vous êtes le genre d'artiste qui, lorsque vous chantez, lorsque vous décriez la vérité dans les rues de Bastia, ça me fait hérisser les poils. Alors moi, je me suis tournée parce que, en fait, j'étais traînée par ses jambes, mais bon, j'ai pas trop eu le choix, du coup, avec l'élan, ben, voilà. Ùn aghju micca buzzatu, chì per mè hè una canzona carrughjera, una canzona carrughjera in u sensu chì, quand'è vo amintate à Pido, stu tipu di carrughju, bè, ùn possu micca. Ùn possu micca, è sta canzona di pettu à una certa realità, oghje ùn vale più. Vi site ripigliati à a fine è averia pussutu buzzà, ma tantu peghju, ùn v'averaghju micca ind'è a mo squadra. Benvenuti ind'è A Voce. Allora, a scelta hè assai difficiule, eh? Perchè ci capiscenu nunda. Allora, tù chì ne pensi, José? Per mè l'accentu canadianu in corsu, nò. Nò? Bè, eccu quà. L'altri chì capelli cusì, à mè i capelli di nò. D'accordu. Vabbè, ùn sta più chè. Allora, emu da sceglie Lucia. Eccu. Pianta, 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 pianta. Isula. Isula ideale, la mio Alba. Isula. Povera Isula. Francamente, mi dispiace, ma eiu ùn vi possu micca piglià ind'a mo squadra. Eiu ùn mi sò micca ritirata, chì pensu chì ghjè una squadra, u vostru duettu ghjè propiu un duettu per Panini. Aghju pensatu à appughjà, ma aghju pensatu chì serete megliu cun ellu. Ce que tu as fait là, ton coffre, ta puissance de voix, tu es comme un diamant brut que je vais t'aider à tailler de plus en plus et on va aller loin ensemble tous les deux. Nò, basta, basta, ùn hè micca pussibule. Oh, sò cascate parechje quì, eh. Di scumpientu. Poi questa cù i so petti là, mi face piscà. C'est vrai que c'est plus vendeur pour la télé. Cumu fà? Non, mais je me dois de récuser ces allégations qui sont complètement fausses. Sicuru. Tout est vrai chez moi, que ce soit le timbre de la voix, l'harmonie, la justesse, et puis les petti, 100% chair fraîche, tu le sauras, toi, hein. Eh nò, sicuru. Ouais. Quale site per ghjudicà un tippu cum'è mè? Cunnoscu a ghjente, eiu. Cunnoscu a ghjente. È po alta piazzata. Aghju u bracciu longu cum'è Maghju. Cunnoscu a ghjente. Allora, eiu avà mi ne vò, mi rizzu, mi ne vò. Je reste ici. Non, mais avec Panini. Moi, j'ai besoin de qui ? Nò, ma vengu cun tè, o Panini. T'aghju messu a pressione, t'aghju muntatu a sega, t'aghju compru u sapone per strufinà a to fica. T'aghju inturcatu à vinu, chì ti vulia inturchjulà, ma quandu hè surtitu Pippinu ti sì messa à mughjà. Muzza chì puzza, stasera ùn si ne sughja. Muzza chì scotta, stasera ùn si ne tocca. Allora eiu mi sò giratu perchè hè un cantadore chì canta cù e trippe. È mi piace assai. Hè appena un geniu, appena pueta. È e so parolle sò veramente scritte cù u stintu. Mi sò girata, ma micca subitu. È po dopu aghju intesu a puesia ind'è ciò chì tù dici, a puesia ind'è ciò chì tù canti. È hè ciò chì manca ind'è a mo squadra. Hè per quessa chì cun tè, ind'è a mo squadra, emu à fà un bellu travagliu. C'est pas de la poésie, c'est pas une grande chanson, mais je me suis retourné parce que, pour voir Garou, enfin, Galou, se retourner et chanter cette chanson qui n'est autre qu'une chanson, chanson, quoi, sans plus. Mais qu'est-ce qu'il comprend dans les chansons ? Qu'est-ce qu'il comprend, lui ? Explique-lui, qu'est-ce qu'il comprend, lui, dans les chansons ? Il comprendra mieux que toi. Eh, cosa ci capisci, eh? Aiò, aiò, o Panini, oh, oh, guarda. Oh, Galou, tu es venu chanter ici parce qu'on te veut pas là-bas, hein. Quandu dicu ch'ella ci hè a puesia, eiu dicu ch'ella ci hè a puesia è basta. Eiu stò d'accordu cun tè, Jennifer. Bah non, c'est pas moi qui ai buzzé, c'est lui. Alors bon, ça s'est tourné tout seul. Sinon, tu buzzes jamais, hein. Mais je choisis un peu qui je veux, d'accord ? Mais tu choisis personne. Tu sais qu'on a une feuille pour dire qui on doit buzzer. Eh ben, comme ça, c'est moi qui reste. C'est moi qui reste la dernière. Je chanterai moi. È po a mo fica hè pulita.